Tanpa 3 kita memasang umpan dulu. Sini tuh kecil-kecil guys, jadi kita ke sana dulu. Besar-besar tuh sama muta lagu lucu lagu nih. Lihat Mas Dede Inun. Nih. Tak pancing tapi malah pancing. Ngono nek. Biasanya mudah kalau mancing. Kalau tidak mau makan malah gimana tuh ikannya? Pak, karena panas ini. Stek gede guys. Wih, piye iki? Piye? Ana nyandel. Ditendang. Aman. Aman wae, aman. Aman guys. Ambil pakan ya, lupa tidak dibawa. Cabai. Cukup nih. Gak ada yang makan loh guys. Biasanya tuh kalau si pancing itu mudah makan, mudah kalau dipancing ikannya tuh mudah makan, langsung di sendal ini yuk.
mendekat sedikit. Bisa tuh dapat buahnya kok. Oke, sampai di sini saja perjalanan mancing saya. Mantap, jangan lupa like, komen, subscribe channel Arjuna Official.